Àkànó akéwì ọmọ ni dẹ láyé bá ò sí nílé ọmọ ẹni wò lédè ni. Ọmọ ni dẹ láyé o Èdùmàrè dákun má pa wá lọ́mọ. Ọmọ ni dẹ láyé Èdùmàrè dákun má pa wá lọ́mọ. Ọdíyà kò dàgbà kò dògbò o Èdùmàrè dákun má pa wá lọ́mọ. Aláṣàbí kò dàgbà kò dògbò o Èdùmàrè dákun má pa á fún wa. Ọmọ ni dẹ láyé Èdùmàrè dákun má pa wá lọ́mọ. Ọmọ ni dẹ láyé o Èdùmàrè dákun má pa wá lọ́mọ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Rọ́dí Àṣàbí tí ń sọjọ́ bí lónìí kórìjọ́ pẹ́ láyé. Màmá rẹ̀ ló rán mi sí ọ lónìí máa kí ọ kọjá máa rọ́dún ó ti ṣọdún èyí náà kórìjọ́ pẹ́ láyé. Olódùmarè ò ní fi ọ pa wá lẹ́kún. Rọ́dí àti sọjọ́ bí lónìí ó ti sọdún èyí náà kórìjọ́ pẹ́ láyé. Ó mọ̀ sí apá rẹ̀ ó sì mọ̀ ká. Olódùmarè oníjórí rẹ̀ ó burú. Orí rẹ̀ ò ní burú, orí rẹ̀ ò ní gbàbọ̀dé kórìjọ́ tára wájú ó ti sọdún èyí náà kórìjọ́ pẹ́ láyé. Aláṣàbí tí sọjọ́ bí lónìí kórìjọ́ pẹ́ láyé. Àṣàbí ò bá jẹ́ sáré délé bàbá rẹ̀ lé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Òkò nírèsé ọmọ Wòyírà kó má bà rẹ̀ rúkẹ́rú. Òkò nírèsé ọmọ Wòyírà lọ́jà kó má bà rẹ̀ rúkẹ́rú ẹrúkẹ́rú àbílàlà lẹ́nu. Òkò nírèsé ọmọ Wòyírà kó má bà ra gbákígbá ìgbákígbá ní kẹ̀kẹ́ ń sọ. Òkò nírèsé ọmọ Wòyírà kó má bà ra jákájá ẹrankẹ́ran ní pa fún ní jẹ. Òkò nírèsé Àjíṣọlá ọmọ Ajẹ̀bí ọ̀rọ̀ yọ ṣẹ̀ṣẹ̀. Òkò ọmọ Àtàkàjà ròdò. Òkò àjòwú tí ń jowú yọkọ lẹ́nu. Òkò jowú títí ó tún jowú ẹyẹ nínú oko. Ó ní ọkọ mi ìgbà tó mọ̀ pé ó lálẹ́ lẹ́gàn èsè tó fún mi wá ní oko wá. Ọkọ ní wọn lálẹ́ lẹ́gàn ṣèbẹ́ yòókù ní kúkú ń dún. Òkò tún jowú ẹ̀ òkò jowú títí ó tún jowú ọ̀fọ̀n nínú pẹpẹ. Oníbàálẹ̀ mi ìgbà tó mọ̀ pé ó lálẹ́ làjà èsè tó gbé mi wá nílé bàbá yín wá sí. Ọkọ ní wọn lálẹ́ làjà ẹkùn ní kú fìdínú di nínú pẹpẹ. Òkò nírèsé ọmọ Wòyírà kó má bà rẹ̀ ẹrúkẹ́rú àbílàlà lẹ́nu. Òkò ọmọ arówó kan yàwó fà. Òkò ọmọ arówó lárẹ̀rú sínú oko. Òkò nírèsé ọmọ Wòyírà kó má bà rẹ̀ ẹrúkẹ́rú àbílàlà lẹ́nu. Ìran rèsé ló kọ́kọ́ gbin lá nígbà tá ò rí láká. Ìran rèsé ló kọ́kọ́ gbin kan nígbà tá ò rí kànra. Bàbá yín ló fowó lárẹ̀rú ló fowó kan fẹ́ bìnrin. Ó ti sọdún èyí náà kórìjọ́ pẹ́ láyé. Àṣàbí ó ti sọdún èyí náà kórìjọ́ pẹ́ láyé. Ó mọ̀ sí apá rẹ̀ ó sì mọ̀ ká. Olódùmarè oníjórí rẹ̀ ó burú. Màmá rẹ̀ ló ní mọ́ wí fún ọ pé ayé rẹ̀ ó dùn yùngbà bí oyin. Ayé rẹ̀ ó tòrò bí omi àfòwúrọ̀ ọ̀pọ̀. Ó ti sọdún èyí náà kórìjọ́ pẹ́ láyé. Ẹnìkan kì í foyin sẹ́nu kó sunkún. Ẹnìkan kì í fi yọ̀ sétè kò tutọ́ ẹ̀dànù. Ọmọ aráyé ò ní rí ọbẹ̀ tọ́ òkè lẹ́mú sí. Àṣàbí Rádíà ó ti sọdún èyí náà. Ọdọọdún là ń rorógbó, ọdọọdún là ń ráwùsà, ọdọọdún là ń rọ́mọbì lórí àtẹ. Ọdọọdún ní kájọ mọ́ ríra wa ojoojó. Kí ṣowó kó mọ́ lè nájà kòkòkò làárọ̀ tá lè gba ọdún kan ni.